yawng ngwipyaw nhtoi rai u ga law. Aten ahkying jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsatsam ai KBC muna gyit hkai dap magam gun ni langai hkrai hpe mung chyeju dum ga ai law. Ya anhte online ntsa hta rau sha Karai mungga hpe madat hkam la na matu, mungga npawt chyum daw hpe shawng hti mayu ai re. Mahte daw kaba 13 kaji 44 kaw na me e, 46 du hkra rai na re. Sumsing lamu a mungdan gaw ga dachyawk hta e makoi da nna, masha mu hkrup ai hte bai makoi da ai sutgan hte bung nga ai. Kabu gara ai myit hte shi wa nhtawm, shi lu malu hpe dut kau nna ga dachyawk dai hpe mari la wu ai. Bai sumsing lamu a mungdan gaw kaja reng ai hkachyi hpe tam nga ai hpaga wa hte bung nga ai. Manu kaba ai hkachyi langai mi hpe mu hkrup jang, shi nhtang wa nhtawm e, shi lu malu hte hpe dut kau nna, ga dachyawk dai hpe mari la wu ai. Ndai chyum daw kaw e ngai grau nna madung dat mayu gaw, daw kaba 45 hte 46 de na ga shadawn hpe rai na re. Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha ni hpe, shi a myit ra lam, shi sharawng awng ai lam hpe e chye na na matu, ading yang e matut mahkai ai lam, sharin shadum ai lam hpe galaw nga ai re. Ga shaka dingsa prat hta shi nan galaw ai, ga shaka ningnan prat hta e gaw, Madu Yesu shi hkum nan, Karai a myit ra ai lam hpe, anhte hpe shadum sharin nga ding yang, rai nga mali ai re. Dai majaw, chyum ninghkring ni malawng hku nna me e, myit sawn nna, chyum ninghkring ni law law a myit hkrum let tsun ai lam gaw, ga shadawn mahkra 39 nga ai hpe tsun nga ma ai. Sumsing lamu mungdan hte seng ai ga shadawn hpe sha, Mahte daw kaba 13 kaw lahkawng anhte mu lu na ga ai re, mi hti mat wa sai chyum daw ni rai nga mali ai. Dai rai yang, shawng daw na chyum daw kaji 43 hta e, Yesu gaw sumsing lamu mungdan gaw ga dachyawk makoi da ai hpe, sutgan hpe mu nna me e, ndai sutgan hpe e mari la ai wa hte bung ai, nga na tsun nga. Shinggan hku yu yang gaw, da, ndai gaw, ga dachyawk ndai gaw, hkauna pa zawn sha re, rai tim kata kaw sut nhprang rawng ai, dai hpe chye ai wa gaw mu nna kalang bai makoi da ai, hpang e wa let, shi lu malu mahkra hpe wa dut kau nna, ga dachyawk dai hpe mari la ai. Dai aten ahkying hta, Yesu a hpang hkan ai shawa masha ni gaw, ndai ga shadawn hpe asan sha n chye na ai majaw, Madu Yesu bai kahtap nna tsun ai ga shadawn gaw, mi yet ngai hti mat wa sai, 45 kaji 45 hte 46 lapran na ga shadawn rai nga mali ai re. N chye na ai majaw Madu Yesu yaw yaw si si hte shi a hpang hkan ai shawa masha ni hpe bai tsun ai ndai ga shadawn gaw, dai ni anhte a matu myit mang lam ni nga ga ai re. Dai hta e lam yan masum hku nna ngai jahpra mat wa mayu ai. Langai hku nna gaw ngai hpaga lam a lam tsun mayu ai re. Dai ni, kaja ai, awng dang ai hpaga lam ngu hpe yu dat yu ga nga jang, shi hta e ningmu kaja ai, gwi ai atsam, kaning rai amyat lu hkra galaw na, kun rai hpe gara shara kaw la nna, gara ladat hte dut na, dai majaw, shi mari na kun rai hte dut na shara a ginda masa, shingdu labau, dai hta e byin da masa mahkra nga pra masa yawng hpe tau chye ra hku re, context hpe chye ra ai ngu lam hpe anhte mu lu ai. Matut nna tara dinghpring ai, dingman ai hte amyat la nna, matut nna shi amyat hpe grin hkra galaw shakut ra ai, myit shingran mu ai, ngu ai hpaga la hpe she, awng dang ai hpaga la, kaja ai hpaga la ngu na anhte matsat nga ga ai re. Matut nna lahkawng ngu na hta gaw, hpu reng ai hkachyi ngu nna me e, anhte Chyum laika hta mu lu ai. Rai timung, English hte Myen Chyum laika hta gaw, hkachyi a malai pearl ngu nna lang da ai re, pale hpe lang da ai re. Rai timung, ndai kaw e yaw shada lam gaw langai sha rai nga mali ai. Anhte galoi mung mu ga ai, lu ga ai sutgan hta grau nna manu dan ai. Dai ngut nna me e, anhte a mu ai, lu ai sutgan hta manu grau tsaw ai ngu hpe shaleng mayu ai majaw, reng ai, ngu ai laklai ai sut hkachyi re ngu hpe shaleng ai lam, lachyum hpaw ai lam rai nga mali ai. Matut nna masum, kaji masum hta gaw, mari ai ngu hpe ngai woi myit mayu ga ai. Ndai Chyum daw hpe Jinghpaw hku hti ai hta English hku gaw ngai hpe grau nna chye na sang lang shangun nga ga ai re. Ndai English Chyum daw hta gaw, "He sold everything he owned and bought it," nga tsun da. Anhte Jinghpaw hku gaw ga dachyawk hpe wa la ai. Rai tim, English Chyum laika hta gaw, lu malu mahkra hpe dut nna, mi yet shi mu kau da ai, reng ai kachyi hpe bai wa mari ai, ngu hpe mu mada lu ga ai re. Hpu reng ai kachyi a manu hpe atsawm chye ai, rai nna hkawn hkrang mat ai majaw, hpaga la gaw, shi lu malu mahkra hpe tat kau gwi ai, dut kau gwi nna, kaja ai, shi dawdan nna me e, ndai kachyi hpe tam la nna mari la ai, ngu ai dawdan gwi ai lam hpe, tatut tinang hkawn hkrang ai hpe hkrang shapraw ai gaw, mari ai ngu ai lam rai nga ma li ai. Dai ni mungkan hta yawng gaw lama ma hpe tam ai, tam ai lam n bung ai ni hkrai rai nga ma li ai. Nkau mi gaw gumhpraw tam ai, nkau mi gaw gumhkawng na lam hpe tam ai, nkau mi gaw hpa wa hpe tam nna me e, n bung ai lam hta anhte hkawm tsap nga ga ai. Competition dai ni na shingjawng hkying ai lam grai law aten hta, anhte myit maja ai lam ni hpe sutgan hta npawt re ngu nna hkam la chye na wa ai prat ban langai mung rai nga ma li ai. Gumhpraw hpe nambat langai myit shang sha wa ma ai hku re. Nkau mi gaw gumhpraw lu yang she shim lam nga ai, ngu nna hkam la wa let, gumhpraw a matu anhte gaw mai kaja ai magam amu bungli hte mung, n hkru n shawp ai magam amu bungli hte mung, anhte shachyen shaja let e, anhte a sutgan ni hpe mung tam let, kaja wa tam ging ai sutgan ni hpe ginlut chye nga ma li ai. Ndai ngai tsun nga ai, Madu Yesu anhte hpe sharin ya ai ga shadawn kata hta lam yan masum hpe bai yu ga nga jang gaw, hpaga la gaw anhte hpe tsun shaleng nga ai hku re. Manu dan ai, reng ai kachyi gaw anhte a ntsa e Karai Kasang jaw ya ai, htani htana hte seng ai wenyi rai nga ma li ai. Karai a htingnu rai nga ai re. Ndai gaw anhte langai hkrai hpe Karai Kasang jaw da ya ai wenyi htingnu htani htana hte seng ai majaw, anhte lu da ai sutgan, sen kahtap jaw ra ai, ja kachyi zawn re, lungseng zawn re, nta hkyik hkam ai ni hta grau manu hpu nga ai re. Mari ai ngu ai, ndai ga shadawn hta mu lu ai lam mayan gaw, hpaga la a kaja wa shi kam let, myit dawdan ai kaja ai hpe kam let, tatut hkrang shapraw sa wa ai lam yan a magam amu langai rai nga ma li ai. Ndai lam yan masum hpe bai ginchyum nna yu dat ga nga jang, Hkristu jaw ya ai hkye hkrang la ai lam hpe anhte kamsham sai ni gaw, kam ai hta manu jaw let, myit masa jaw hkrak ai hte, hpu reng ai kachyi hpe tam mari chye ra ai ni rai nga ma li ai, ngu nna Madu Yesu shi a hpang hkan shawa masha ni hpe sharin ya zawn, dai ni anhte hpe mung a sharin nga ding yang rai nga ma li ai. Ndai lam yan masum hpe bai kaja wa anhte a asak hkrung hkawm sa lam kaw tatut shaleng na nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ahkyak madung re ngu hpe wa mu mada ai. Kolose 2:3 hpe hti mayu ai. Dai hta e, Hkristu hta e chyawm gaw, hpaji byeng ya hte chye chyang ai lam ngu ai sutgan yawng mayawng kyem da nga ai. Madu Yesu shi chyu sha, reng ai hte sutgan ajet re ngu nna sharin nga ai hku re. Ndai Chyum daw hta hkawn hkrang lu ai gaw, Madu Yesu hte rau sha anhte hkawm sa ai rai yang, anhte langai hkrai hta kaja ai sut hpe kyem lu nna, kabu ngwipyaw lu na lam re, shi hte rau hkawm sa ra nga ga ai. Ndai lam gaw happy n re, joy ngu ai hpe lu la na re. Kabu gara ai ngu ai, happy ngu ai ga si hte joy pyi shai nga ma li ai. Happy ngu gaw hka, TV yu nna mani lu ai, nta nnan lu nna kabu lu ai, lungseng pawk nna, ja awng nna, kabu lu ai lam she re. Kaja wa joy ngu ai kabu gara ai lam gaw, anhte kraw kata tara lama ma hpe hkawn hkrang mat ai. Shing n rai, dai tara hpe myit aru yu let, myit dik let, tatut sak hkrung lam hta hkrang shapraw let, Karai mungga hta chye chyang hprang wa ai, ndai lam mayan chyu sha, anhte hpe myit simsa lu nna, kabu gara myit dit lu ai lam hpe e jaw ya lu ai sut ajet lu la na rai nga ma li ai. Dai majaw, anhte langai hkrai gaw, shinggyim masha anhte rai nga ma li ai rai timung, Karai hpran da ya anhte hkrang bung re hte maren, anhte a gade hpungda jam jau tsin-yam hkrum ai ten hta rai timung, agrin nga lu ai gaw, jawai ngu ai kabu gara hte simsa lu ai lam rai nga ma li ai. Ndai hpe lu la na matu gaw, Madu Yesu hpe jahtum du hkra jum tek ra ai lam, Hebre 12:2 hta mung mungda lu nga ga ai re. Dai ni anhte gaw, manu ndan ai hte anhte akyu n rawng ai ni hpe law law mahkawng let, mahkyu let, kyem let, sak hkrung chye nga ga ai. Ga shadawn, chye ai hpe dum ai hpe n kaja tim tek da ai. Byin ai hpe dum nna n kaja ai rai timung, anhte byin dum chye ai, chye dum chye ai. Dai hta sha n-ga, rai dum chye ai, tinggyeng myit masa rawng ai, marin marit ai lam law law hpe anhte kyem da chye nna, ndai akyu n pru lam ni hpe shagreng chye ga ai. Anhte a mu mada ai sutgan ni, ga shadawn ja gumhpraw ni, nta hte manu dan ai kahpu kanau ni, jinghku jingyu ni, htingbu htingpyen ni a manu dan ai wenyi tsawra myit hpe galai shai kau lu ai, anhte dai lam ni hte galai kau ai ni mung byin chye nga ga ai. Dai re majaw, anhte a kashu kasha ni hpe mung, Karai a shara tawn nna me e, nambat langai tawn nna me e, myit mang let anhte gaw shagreng chye ga ai. Yawng gaw reng ai sut ajet hpe she tam nga ga law. Chyeju kaba sai.